Ella era una hembra, torpe y cruel, desgajándose en silencios, en palabras vanas. Él era un solitario, un hombre sin destino. Juntos, por la estúpida costumbre de prolongar encuentros fortuitos, tuvieron hijos, porque toda mujer desea alguno, y vinieron tardes somnolientas, donde el tedio era señorío, se arrastraban por el mundo esperando algún licor violento, dios ajeno que trastocara el sopor, oculto dardo del sinsentido. Y vivieron juntos, furtivos al asombro y a los otros. Ella despertaba aburrida entre bostezos al sol sobre sus hombros. Él bebía silencioso su café, le sonreía sobrio y la olvidaba. Los encontré una noche, él muerto a martillazos sobre la inmensa cama destruida, ella ciega, irremediablemente loca de horror. Cerraron la puerta y todo siguió igual. Y ella deformó su cuerpo y lo cubrió del paisaje cotidiano, la vida familiar. Él se fue yendo, nadie se dio cuenta. Los hijos vivieron del recuerdo. Fueron propiedad exclusiva de una mujer digna, intachable, una luchadora, madre de familia. Habrá siempre algo que no sé y algo que no siento. Esta penumbra de monótono circular, esa tenue sensación del viento en el calefactor, lejos el hombre y su ciudad. Habrá siempre ese miedo a no nacer, no haber nacido. Cae la luz y el silencio sobre los techos dormidos. Amado y deseado, el poeta no se esmera en ser lo que lo ama. Yace, y sobre su cuerpo las palabras le laten, dibujan su contorno. Hablamos, y el oído amplifica o atenúa los sonidos. Difunde esas resonancias que te nublan en los días claros todo el corazón. Late fúnebre, somnoliento y rasgado, necesita oxígeno, palabras que dicte la poesía, rebosantes y rubicundas sobre la piel y sus estragos. Aunque el corazón se haga trizas, el poeta no es un cirujano, siempre adelante y luego un poco más. Alma fuerte de la infancia, alegre y colorida, ríos como de aceite petrificados en el mar. El poeta no se detiene, tampoco es un asesino. Avanza, y en el asombro de las nuevas combinaciones, todo el universo para él es tierra prometida. Propio o legendario, su movimiento es incesante. Tampoco es un peón, ni juega al ajedrez. No tiene postura ni posición, voz, palabras precisas, modulación eficaz. No tiene nada que decir, ciertamente él es lo que se dice en lo que dice a otros. Cuando sus palabras atentan contra mí, nos quedamos a solas. Palabra contra palabra, sonido contra sonido. Hilos hilados y deshilados millones de veces, que aún muestran algunos muchos y los más. Nada de perdón, ni agua, ni tos. Conversación. Mundo detenido.
Ella habitó en nocturnos infernales, gastando la savia vital que la alentaba. Vahos errantes la cubrieron en esas tinieblas sin dicha, malsanas. Cayeron con brusquedad las capas del amor que la cubrían. Se quedó muda. Entonces maldijo. Se encerró en vahos tornasolados. La rabia de la costumbre trastornada. Con el odio arribó a sus confines la asfixia. La maltrataron y ella no se desdijo. Se rebuscó en los hedores más miserables. Se hartó de fábulas, se tiñó del revés. Se fue a los últimos extremos de la propia trampa y se juró una noche endiablada nunca volver. Esa mañana el corazón latía en su mundo detenido. Se preguntó, ¿para qué? Le respondió el silencio, la majestuosidad del día templado y luego el temblor de una voz remota. Se dijo, ¿a quién le importa? Y apostó otra vez, al trasluz, sedienta, por una chispa, por un talismán, por lo minúsculo y aún por lo herido, y todavía encontró un recinto palpitante, una esfinge polvorienta y las respuestas más absurdas, como lagartijas asustadas en el calor del verano, como bajeles de piratas en el sobresalto de las galaxias más errabundas, y un sortilegio, en plena noche, un recodo de su albergue, espejos de su sexo y de su voz, Dios, tránsfuga en su tiempo, concibiendo el milagro. Mujer americana. Te miraba, mujer americana, al galope del caballo y el tronar del fusil, haciendo con tus hombres la lucha. Algo que perdura entre jazmines y lirios de agua y la roca. Otras veces te veía, mujer americana, con un niño en brazos removiendo alguna comida miserable, tarareando entre dientes antiguas canciones de violencia y amor. Nacida en un continente, a pesar del quinquenio ubicado más allá. Música, guitarra y violines, también trompetas añorantes, como si conocieran el tiempo de la paz. Te tiemblan las manos, lo sé. Es la ternura ante tus propios pasos, en praderas sin fin. Como tus tierras, mujer ilusionada, eco, tañido, motín, infieles de pie sobre el polvo, matanza, exterminio al calor de tus soles, protegiendo al verde de su propia luz. Hoy gritaban los periodistas y se agitaban las cámaras de televisión, impulsados los acontecimientos por guerras arcaicas, por intereses del poder sin nombre, en búsqueda desconsolada, no hallaban la paz. Pensaba, mujer americana, de ojos verdes, de ojos pardos, de ojos negros, y muchas veces de labios sellados, en nuestras tierras donde todo crece. En el saber del emigrado, la raíz es lo de menos. Tierra del sol sin costumbres, solo lo habitual, lo cotidiano, lo cosmopolita, lo contemporáneo y lo de todos los días. Americana, esa lucha inconmovible. También sabemos que el futuro existe. Y no es cuestión de sapiencia tener los pies en una tierra donde todo depende del cielo. Climas agrios y también climas dulces y el devenir de nuestros ríos suaves amamantando océanos. Mujer, tú sí. En ese bordado donde permanece nuestro amor por las historias alegres y tristes,
es el límite ignorado. Lo que habla, lo que existe, lo que late, pulsa, rueda, lo que vibra aún sin contraste, lo que ríe, trabaja y sueña. La que teje en hilos de futuro un latido inmenso, continental, ardiente, una unidad infranqueable entre los trozos y los escombros, al rescoldo de palacios indígenas, buscando el alba fulminante, áurea, inigualable. Porque vos querías, sin viento, estatua de una vida, la noche se dormía entre mis brazos, se aclaraba en mi piel y en mis cabellos. Era la fiesta para vos, perfume y vaho, mientras danzaba en todos los idiomas, porque sabía que te gustaba verme enamorada. Y así, las mismas cosas no eran las mismas cosas. Porque en las madrugadas las letras escapaban por la endija como el humo debajo de las puertas y el sol por la ventana y reían alegres con el viento, separadas de sí, destino al aire. Y te ibas detrás, te veía partir cuando el silencio acomodaba el tajo, cada cual a su mundo, extraños a distancia. Y así pasaban unos días hasta que vos querías volver a verme enamorada. Después de la fiesta, el último compás. La puerta se cerró y el último invitado dejó su capa de marfil tendida en la brisa que acariciaba los cabellos. Lo inefable se posó a la altura de las sienes y por un instante no quedaron más palabras para ser creadas porque el viaje se extendía ahora más allá de los sueños. Abría en el espacio los brazos en cruz para medir los años que pasaron y era una danza inmóvil que no medía nada. Toqué todas las frentes con mis manos y descansé en los lóbulos que mentían una inteligencia congelada. Nadie sabía del almendro en su sentido rancio pegado a lo innombrable, tejiendo el blanco de las lunas cuando la noche no bastaba. Y tuve todo el bien y todo el mal. La tierra se movía con su edad para empequeñecerme y el alma ávida de riesgo se abrió como una retina a luces invisibles que giraban en órbitas veloces y el tiempo metido en el espacio me separó del cuerpo como a un recién llegado y esperé solamente volver al punto de partida, agujero de un abismo gritando lo imposible, rojo del cielo antes del alba pintándome los labios, frío del bronce soplando el último compás, cuerno del ciervo perdiéndose en los ecos, acantilados submarinos cerrándose en mi boca. Algo me he dado a ver todos los días y no sé qué fuerza me tira hacia un costado donde no existen los dramas del ocaso que encuentra su esplendor en la caída. Algo me he dado a ver y algo me mira, volviéndome incapaz en la mentira que envuelve máscaras necesarias de la muerte. Algo se partió en dos y en mil pedazos y transformó la geografía de los verdes y azules manchados de montañas en una vastedad color ceniza. Después llueve y no cesa, mojando los sudarios, convirtiendo lo magro en armadura rígida, metales de origen planetarios, escudos de razón donde el poder impone dominancia y el dueño pide más. Algo me he dado a ver, y el sol no brilla en aplastadas latas de ignominias, basuras terrenales, lutos y espantos arrojados al mundo pidiendo el privilegio de la anchura, la invasión terrenal como al principio, manzana de los siglos estropeada, ecuación del dolor para un sistema anónimo que juzga la política del hombre, perdido de la historia,
respondiendo al voraz. Que no soy griega, te digo. Afloja tu mano lapidaria y deja caer las piedras que aplanan mi extensión, disuelven mi esqueleto y dibujan mi cruz de cuatro puntos cardinales. Y ahora soy un mapa, un país, una tierra baldía, una montaña. No creo que mis actos de impudicia lastimen tu moral o tus recuerdos. Son apenas suspiros de mujer que son por nada, por ver si el aire se desplaza, si llega a lo más íntimo, cosas del intercambio en los tejidos, variación de los rojos, vueltos líquidos, lugar de conjunción, oro y veneno. No creo que te afecte demasiado la distancia que he tomado de tus cosas. Ya no me necesitas. Has logrado entre tanto mil amores, algún objeto de importancia, algún blasón de tinte confortable, alguna otra mujer contando otras historias, pidiéndote distinto. Yo estoy para otra cosa. He comenzado a sostener el tiempo y pido libertad para quedarme a solas prologando lo cierto, ineludible gesto de un comienzo, juego de luces sobre el escenario, emoción del telón cayendo sin apuros, dejándome sentada en la butaca mirando el terciopelo, tersura de mi piel en otro lado, doblez de la pantalla, blanco de mármol otra vez, entre columnas rotas, final de escena. Pertenezco. ¿Qué vuelve en mí en esta noche de tinieblas? ¿Qué canción no cantada? ¿Qué grito extraño guarece al animal que tiembla de furia y de venganza? ¿Dónde anidan las alas de marfil del pájaro nocturno, aquel que viene a alivianar las mezquindades, los falsos campos de batalla? Estoy aquí sin ocuparme de rosas ni canteros, con el viento del sur moviendo las espumas de jade del océano y arrastrando basuras de dioses inventados, en este instante de la sombra, haciéndome testigo de la luna que sin pudor me muestra su belleza desmayada. ¿Qué vuelve en mí en este páramo del tiempo? ¿Qué leyenda del sueño envuelta en el suspenso me vistió de inmensidad y me arrojó al inicio, ese del que no se sabe nunca nada? Desde mi fe de errante, soñaba la quietud imposible de una cicatriz y vivía en la estría de mi piel que impoluta testiguaba en contra del tiempo transcurrido, sorda al gong del bronce que anunciaba que había que salir al cuadrilátero. ¿Quién mide en el espacio perspectivas de lejanías oscuras, entre humaredas donde se incendia el tiempo de mi vida, lejos de los atributos del papel y casi sin honores? Ninguna cifra a la altura del corazón cifra el encuentro opaco de esta hazaña terrenal con Dios que mete la cabeza en el morral para no dar respuesta. Tampoco vi pastores conduciendo el futuro, pero estuve aquí, alguna vez estuve, avanzando en la tormenta por esas largas llanuras, chorreando ese lenguaje desparejo de las razas más allá del color, hombre, mujer, riqueza incalculable, pequeña horda de los astros. El cielo se vistió de califa y repartió mujeres que habitan todas las edades y los sexos, y el hombre se lavó en el vino de la noche, el polvo de sus pies, la historia del camino. ¿Quién pasó por aquí? ¿Qué andar de peregrino se detuvo a beber de las piedras que cubrían el fondo de la fuente? ¿Quién tomó de la corteza el ámbar y colgó la resina tallada en la planicie de mi pecho? Alabanzas elevan y descienden marcando la alianza con la tierra. Terráquea, sí, y extraterrestre, me encuentro en la canción azul, más allá del cenit, en el vergel del tiempo, iluminada de lavanda. Luces.
de pie, en el margen izquierdo de la vida, mirando con el ojo que no ve, y sin embargo, luces desbordan las copas tiradas para atrás por algún dios en el fondo de mi cráneo, con sustancias segregadas de colores que se transforman en imágenes. La luz me arranca del espacio y me dibuja fogatas en el fondo del cielo, más allá de aquel punto en que mi vida se reduce a la distancia y yo queda con otro y se confunde, dejando la historia congelada. Sombras acudirán como en ayuda y el borrón será efecto de un destino que pedirá un lugar entre lugares. Habrá caminos insondables, imaginarios en los que no tendré presencia. Habrá recuerdos sin propiedad de olvido colgando de alguna palabra o de una mano, y habrá lo nunca pronunciado, corriendo por venas subterráneas, como imposible paz saliendo del infierno, pidiendo superficie. Aún de pie, quedaré marginada en la violencia del cataclismo último, haciendo el pan, quebrando alguna ley inconveniente, expulsando del centro del volcán todos los soles. Tengo una sola violencia, tengo una sola violencia. Quiero saber de dónde viene esta música de flautas y tambores, esta que me dicta el texto original, el que no puedo reproducir. Vuelan los pájaros. Tiene una cita del doctor Miguel Oscar Menaza que dice: soy lo que vuela. Encadenadme y seré lo encadenado que vuela, matadme y seré lo encadenado, muerto, que vuela. Vuelan los pájaros. Es así mi tiempo, todo un juego donde vuelan los pájaros que nunca veo, y esta semblanza de niña preocupada por el futuro incierto, ya no tiene la fuerza que anhelaba, ya no cabalga montañas empinadas. Ya no tiene caballo aguardándola. Nunca volaron los pájaros que yo miraba. Estoy cansada, agotada además por tanto volar alrededor de una almohada. Cama de los residentes en el cielo. El odio los dejó vivir sin agua, sin amantes ciertos. Todo pasaba. Solo quedaron las flores disecadas, los experimentos inmóviles y obsoletos, los absurdos razonamientos, los inventos. Sin sueños posibles de soñar, todo era un infierno en llamas. Vuelan los pájaros, pero no los que yo veo. Esta quietud tan antinatural se la debo a Dios, que me invitó hace mucho tiempo a vivir con él a su lado en el cielo. Oh bestia. Tiene una cita de Carmen Salamanca Gallego que dice: resolvió íntimas elucubraciones y eligió para vivir el corazón mismo de la bestia. Era el tercer hombre, el poeta. Oh bestia, maravillosa y áspera fue siempre tu presencia. Cálido corazón a pleno sol, vivo en tus fuerzas. Beso y acaricio tu permanente escucha. Amo tus recuerdos y nuestro plan. Oh bestia, oscuro viento guardo en el aire nuestros mejores besos. Habitante poseedor de todas las respuestas, abre mi corazón, quiero quedarme contigo. Oh bestia, contigo, contigo, solo es contigo. No volví a reconocer nuestro perfume en el exilio. La frialdad de la violencia donde circula el miedo no encuentra mis lágrimas. Petrificada belleza, me declaro enamorada de ti. Es tu alma mi poesía, tus océanos la furia de mis noches, la calma de mis tardes, las caídas, el vértigo perfecto de tus llamas. Oh bestia, cielo abierto, blanca espuma, relámpago sin estruendo, ven, te necesito cerca.
Hoy recuerdo los grandes abismos que conocimos sin estar juntos. ¿Quiénes son los hambrientos, bestia? El espanto tiene la claridad y el aroma de nuestro destino. Invoco tus sombras, te encuentro siempre en las tragedias y vuelvo a festejar las marcas que grabaron nuestros pasos. Vacío de lo incierto. Oh, bestia, que el tiempo se parece a ti. Es inatrapable. Espío la realidad mientras te espero y desconfío del bien. Ajena en tu ausencia, retrocedo, desvío, me pierdo. Ambiciono la máxima fragilidad cuando te encuentro. Algo que me detenga para no volver a separarme de ti. Osadía del latido que suena lejos. Las viejas cartas de amor entre nosotros marcan el rumbo empecinado del desierto, condenado a encontrarnos en esa invisibilidad de las ausencias que nosotros vemos. Oh, bestia, nuestro amor es tan bello. Volveré, poeta, tiene una cita de Alejandra Amenaza de Lucía. Voy a comprarme un poeta. Poeta, escapemos. Todos son traficantes de armas que no disparan lejos. Condenarán la locura que tienen las estrellas brillando en nuestro cielo. Poeta, respóndeme. No habrá más pesadillas. Los especialistas clasifican hasta lo siniestro del verbo. Nosotros olvidemos. Poeta, no me atrevo a hablar para que nadie escuche. Temo a mis palabras. Me ensordece la mecanicidad perfecta del misterio. Poeta, hablemos de los planetas. Practiquemos el goce de soportar nuestro encuentro. Es tan larga la historia que nos piensa. Un mundo que levanta al mundo y lo refugia en los cementerios. Volveré, poeta. Entre los escombros encontraré refugio. Esperaré la aurora y a la luz de esa luz guardaré en el verbo las semillas que jamás murieron. Agonizan los santos, poeta, y el sexo lo tienen los guerreros. Hombres sin fe, de trabajo duro, pantallas de lo negro. Descarrilando mi destino. Soberbio el corazón de la bestia feroz, apasionada por matar lo muerto, entretiene a las almas caritativas que nada tienen para dar y guarda lágrimas para los que merecen llorar embriagados por valores ausentes. Los tambores insisten con su música en aturdir a los vencidos, deseando que el viento norte vuelva a descarrilar con ansias todos los imprevistos. La autoridad del cuerpo espiritual que no cumple rituales entona alabanzas para las claridades del ángel. Sentidos en llamas danzan entre las muchedumbres gritando a los aires guardianes. Los rezos no alcanzan para transformar el alma. No acordemos jamás con la pobre belleza de un alma solitaria que no ama. No respeten lo muerto. El espíritu se hunde en un abismo amargo, deseoso de encontrar riquezas interiores para amar víctimas inocentes del rebaño. Sin ningún remordimiento, el corazón salvaje, distraído por la piedad del caos, ridiculiza los lamentos. Como nadie llegó conmigo a tanta altura, quiero seguir hasta mi muerte, aunque nadie lo quiera, descarrilando mi destino bajo el negro cielo donde brille la última sonrisa. Corazón salvaje. Húmeda la noche, intenta enfurecida encontrar los caminos de un corazón abandonado. Perfumado canto que no tiembla. Cuerpo suspirando primaveras todos los inviernos. Raíces de sus alas vuelven. Caminante, dime alguna mentira para que palpite mi corazón salvaje. Junto al mar, entre los marineros que esperan, descanso de las calles.
engarzo en la espuma círculos que marcan la línea de combate, tradúceme el canto de los cuerpos más bellos que navegan con la luna nueva, los que no tienen miedo. Amante marino sin cadenas, acuéstate a mi lado sin detener el pulso. Traspásame el azul de tus ojos abiertos. En la otra orilla guardo una lágrima antigua para ti. Estelares pensamientos despertarán mañana al corazón salvaje. Hoy los fantasmas ascienden conmigo al firmamento y aguardan a mi lado el tiempo donde resuene el eco. Soy un extraño en este mundo, un demente en las profundidades que ascienden desnudas. Salgo a encontrar la luz, el mundo de los genios. Los latidos de un corazón salvaje hacen que las debilidades pierdan poder y ciego de sí mismo, intoxicado, estremecido y agitado, grita: amor, ven a buscarme, te amo. El que viene a rescatarme es un desconocido y me promete en su ausencia los siglos futuros, el fuego eterno de mis mejores sueños. Compruebo una vez más que no hay tentación para un corazón salvaje. Esta deidad que me acompaña toma posesión de mí y me esconde entre las nubes para poseerme siempre mientras dice: sígueme, no tengo palacios para darte, solo alas para encontrar el recorrido. Despierta. Despierta. Tenía que estar despierta. Abre los ojos, me decía. Contén el odio. No permitas que se diluya en lágrimas. Ha de estallar entre tus dedos. Borra temblores de la voz, repta sin elocuencia. No te entregues. Severas bestias acechan en el límite del rencor tu fracaso. Crujen mis brazos enterrados en la niebla y nada equilibra el perdón. Resucitan los fantasmas. El coro de la iglesia escupe gritos de mi madre muerta y yo no puedo cerrar los ojos. Vigila, repiten, tienes que estar despierta. Maldita sí, pero despierta. Dijo la voz. Dijo la voz. Verás crecer esta semilla hasta que su sombra cubra por completo tu estatura. Mientras eso ocurre, recogerás cada mañana turbulentas utopías a punto de fenecer en manos del tirano. Los indios. Con las manos atadas al destino, encadenados ecos del ayer, treparon siglos y cadencias hasta fundir su sangre con la tierra. Arrojaron mutilaciones al abismo, estigmas de escarcha entre los huesos, cadenas de silencio ensangrentado. Ebrios, evanescentes en la danza, azules de mar y envoltura, crearon fronteras impalpables como séquitos de un dios convencido. Rota estrechez sin miramientos, palabras ceñidas al corazón y entre las raíces niebla, pedazos de alma arrebatada a la tozudez de su búsqueda. Amenazados de muerte visceral, calculan a sabiendas del error y nunca olvidan. Hoy, taladrados de miedo y ausencia, entierran la fe con parsimonia y ensayan con profunda humanidad gritos de guerra en las pupilas. Amos de ingenuas constelaciones, hijos perdidos de la historia, interpondrán su veredicto al límite estelar de nuestra voz.
pantomimas de ululante escucha serán la violencia de sus manos en el estruendo final de la locura. El pronombre nosotros. Siempre tuve miedo a la guerra. Solo por eso estás a mi lado, dijiste, mientras la muerte paseaba su triunfo entre los escombros. El tiempo se detuvo en mis ojos. Legiones de hombres enloquecidos repetían una vez más la historia. ¡Nosotros tenemos la verdad!, gritaban. ¡Nuestro Dios es justo! Y construían enemigos a medida en diabólicas conjuras sobre papel. Famélicos esclavos del dolor, con el odio tatuado en los huesos, desterrados de su propio infierno, miradas congeladas por la sorpresa, gritos ahogados en la carne y el terror invadiendo la memoria. Por eso estás a mi lado, escuché, y mientras recuperaba aliento, tus palabras tomaban posiciones. Sustantivos de todas las razas, entrenados a fondo en la metáfora, acordaban la estrategia. Batallones de verbos en infinitivo definían movimientos, calculaban tiempo y modo, siempre en plural. Preposiciones en alerta máxima, adverbios de emergencia en retaguardia, tecnología punta en adjetivos y conjunciones copulativas, por si fuese necesario el amor. En logística, frases, oraciones y párrafos abastecían de puntuación y sostenían las comunicaciones en la ondulada red del sonido. Al mando, la máxima autoridad, el pronombre nosotros, cerebro y corazón de aquel ejército intangible. Su voz diluyó mi ceguera. ¡Carmen, a su puesto! Cambié de aliados, abandoné el miedo a la guerra y desde entonces camino a tu lado. Historia con poetas. Pies y manos y argucias soterradas y estertores divinos y mareas sin nombre y tentáculos desorbitados y soliloquios placenteros y estambres atormentados, y bujías atómicas, y supersónicos recorridos, y aguamarinas con carmín violeta, y noches sin luciérnagas, y peces estremecidos, y dibujos anatómicos, y forenses sin empleo, y aguas deshilachadas, y blancas amapolas light, y perentorias calenturas, y palabras en soledad, y dulces tormentos, tormentas de sudor y lágrimas, y miedo agridulce, y hormigas atravesadas de luz, y escarabajos en tu mente, y libertad sin ardores, y egregias miradas, y sueños con bozal, y ladridos en tu garganta, y pisadas sin destino, y manos, y pies, y tu voz, poeta, recreándose ahora, aquí, en mí. El horror cayó sobre mis huesos como una maldición antigua, esquivando prefijos y raíces en el reverso de mi voz. Tocó fondo en el primer resquicio, escueta agonía de apariencia donde habitan mis pasos. Trazó fronteras movedizas entre carne y sudor, máscaras de simpleza recortada, rostro, los bordes del abismo. Dobló la apuesta entre recuerdos, híbrida sinfonía espectral congelada en sus comienzos. Intentó, con la usura de los años, capturar vísceras teñidas de candor, episodios fielmente abandonados tras la densa muralla del olvido. Vaciló un instante, ingrávida porción de eternidad, y mis manos decidieron la partida.
El horror también forjó mi canto. Tiempos del naufragio. Costa d'Amorte, 2003. Fue necesario arrinconar la pena bajo las ramas de ficticios atardeceres, tragar saliva y ahogar el grito mientras la muerte sonreía viscosa, pegada a las rocas. Hubimos de enterrar las manos en su anchura de animal enfermo, arrancar del fondo de sus ojos planicies de horror ennegrecido, secretos artefactos de la destrucción. Pertinaces restos del pasado recorren solemnes catacumbas donde el dolor, ahogado en sombra, ensaya brillantes epitafios marinos a sabiendas de la traición. Tuvimos que arrancarnos el alma para limpiar con ella el desastre hasta rozar su pétrea consistencia en el árido subsuelo de la verdad. Hueca incertidumbre del destino. Tapices goteando el desenlace. Olvidar, sí, olvidar a destajo su aliento de muerte, repitiendo una vez más el final previsto. Los monstruos de la razón. Tantas veces quise matarte o morir. Hoy estoy apocalíptica, huelo el final como a una presa, y eso me enloquece, el hedor de la sangre poblando las arterias. Esta noche, la luna ha puesto el fulgor de los lobos en mi mirada, un abismo rojo como los precipicios de la carne, y dientes como garras, encías habitadas por el odio. Esta noche es un camposanto donde enterrar la soledad. No habrá otra erección que la de los ahorcados, ni más banquete que el de las larvas. Cuando el gusano besa el vientre de los muertos, lo hace con pasión indescriptible. Me ha abandonado el corazón, su frenético ritmo de bandada, y voy por los rincones pidiendo voz en grito, un alma para romper el tiempo. Ese olor al final, ese olor me enloquece, me impele a cometer atroz asesinato. Esta página en blanco ha muerto entre mis manos. Princesa de la noche, mi manzana perdida habita en sus tinieblas. La muerte escribe una carta a los hombres. Es la muerte que os habla. Desde vosotros, desde todo lo finito, la muerte que os escribe esta carta de amor. Pensáis que soy una dama vieja, porque os he acompañado desde que el primer poeta hizo girar a la palabra mundo. Yo nazco y muero en cada uno. Nací ayer y naceré mañana. Tengo la edad de los amantes que se separan hasta el día siguiente. La edad del poeta que pone tembloroso el punto final al poema. No tengo pactos con Dios. Pléyades de gigantes, de brujas, de gnomos y vampiros pensáis que son mi corte, mas nadie sino vosotros me acompaña. Un bisturí guadaña confundís con mis brazos,
abisales tentáculos, para cobijar en mi seno vuestra pena. Y yo no tengo brazos, me hacéis en vuestros sueños tener el rostro poblado por los surcos del tiempo, uno por cada hombre que abandonó la tierra para ser tierra. Y yo no tengo rostro y me vestís de negro, y yo os diré que aunque no tengo cuerpo, mi color es rojo como la esperanza. Y todavía me hacéis decir palabras, y yo no tengo voz. Venid, mis pequeños, hombres fuertes, adustos como soles vestidos de silencio, mujeres con sus libros bajo el brazo, niños jugando al juego de la vida. Buscad en vuestro corazón, buscad en vuestra casa, buscad en cada olvido, en cada sueño, las diamantinas, perlas de mi nombre, mi huella invisible y silenciosa. Y cuando hayáis constatado mi presencia, olvidaros también de vuestro hallazgo y vivid como si yo me hubiera mudado para siempre de vuestro corazón, de vuestra casa. El testamento. No quisiera estar triste justo hoy que vienes a buscarme. Me he adornado con los versos más bellos. Ayer leí toda la noche a Rambo, una temporada en el infierno. Te ríes, no es gracioso. Ningún mérito tengo para acabar con mis huesos en el cielo. Se me olvidó el Padre Nuestro apenas salía de la edad de la pena. Es una rara sensación saber que hoy es el último día de mi vida. No habrá otro miércoles para mí. Mis ojos se acostumbrarán al acolchado azul, a la madera y al pequeño cristal por el que asoman curiosos los gusanos y dibujan mi nombre con su estela caliente de miseria y de baba. Se acostumbran también los oídos al silencio. ¡Qué soledad poblada! ¡Qué tristes los lamentos cuando no tienen voz! Pero yo me he pintado los labios con el carmín de los asesinatos. Estoy ebria de ti, mi príncipe certero, porque yo sé que tienes muslos de Atlas y un pecho varonil donde apoyar cansina mi cabeza tan llena de palomas. Porque yo sé que hoy vas a besar mi boca con tus labios de cieno y no me engaña tu nombre de mujer. Podéis hacer conmigo lo que os plazca, regar las magnolias de mi corazón, donar mis órganos al Museo de Ciencias Naturales, rezarme en francés o en arameo. Pero os juro que me levantaré furiosa como un león herido de mi tumba y que os maldeciré en todos los idiomas si no escribís en mi epitafio un poema. Se llamaba Alejandra. Murió a la edad de 154 años y tenía en los ojos una nostalgia honda y en los labios más versos que las hojas del árbol que la guarda. O quizás aquí yace un poeta, poco importa su nombre, el que quiera saber que vaya y lea. No quiero flotadores en mi nicho, quizá un para subidas, como el de Altazor, poeta, los versos,
No pierden nunca las alas ni el deseo de volar. Ah, tomad el oro. De nada de servirme cuando mi carne reblandecida ceda al beso de la larva, deshaciéndose en nauseabundos néctares. Y dejadme unas flores, orquídeas, si es posible, que se vayan secando sobre la oscura piedra al ritmo de mis músculos. Primero, el pétalo perderá su blancura y mi piel se hará lechosa, se desprenderá al menor roce. Amarillarán los bordes de la flor y mi grasa se habrá licuado cual inútil brebaje, también amarillento. Perderá toda el agua, el órgano del árbol, y un festín con mi hígado se darán los gusanos. El tallo cederá más tarde su frescura, pero mis huesos son como mármol de Grecia y os será más difícil acabarlos. Es tan aburrido morirse sola, sola. Un ataúd biplaza sería lo mejor. Firmo este testamento con tinta de mi sangre y mirándome al espejo, retiro con el mismo pañuelo de las lágrimas el carmín de mis labios y no te espero más. El hombre es ese ser que se equivoca hasta en la fecha oscura de su muerte. Thank you.